Ekali ma Katĩkomo kũya Mboonĩ nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo kũsukumĩĩa kambuni wa Kenya Power kũmatũngĩĩa sitima ũla watililwe na ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu Erastus Kĩvasũ ũtwĩe vo aimantha kũmekĩa kwa kĩlungu kya myaka 8. Nethĩa measya syana syoo siitonya kũsoma masomo ma kombyũta sukulunĩ. O ĩngĩ nĩmewetaa mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ya mawĩa kethĩwa silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kyoo. Titus Makau nũkũelesya. Ekali aa ma Katĩkomo meweta mũtambo wa mwaki ũla meekĩĩtwe ta waanangĩkie myaka 8 mĩvĩtu, vala methĩĩtwe maineenea sitima ũũ kwa ĩvinda ĩasa matekwona ũsyao. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kya Katĩkomo nthĩnĩ wa Mbooni East. Ndineenea transformer ĩno ya sukulu wa Katĩkomo, nĩkwĩthĩwa transformer ĩno nĩyaanangĩkie na ĩna myaka 8 yaanangĩka, na vai mwaki ũlikĩte nthĩnĩ ya sukulunĩ. One transformer, ũ mwaki wasapulaiwa kũũ mĩsyĩnĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtũmĩneenete ĩvinda yĩasa na tũyaĩsa ona ũisya matunda. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ weekĩwa syana syoo nikwĩthĩwa itonya kũsoma itũmĩĩte sitima ũũ, na vala ĩngĩ ene nthĩ mekwĩthĩwa na ĩvuso ya myanya ya mawĩa. Wasisya syana sitũ sukulunĩ syĩnũkaa tene nũndũ itonya ũsoma wĩoo. Kwakya maendaa me aselee nũndũ maitonya kũsoma prep sya kwakya. Wasisya kĩsio kitũ kĩina sitima. Sitima ũkekĩwa vaa kĩsionĩ kwĩsĩla transformer-nĩ ĩno ĩ vaa Katĩkomo, iveti sitũ syambĩĩa masaruni, aũme maitũ mambĩĩa welding, imwana sitũ syambĩĩa seipa. Lakini yu wasisya, ĩla twenda photocopy, twendaa kũndũ ta Tawa. Ĩla twenda ũvĩvĩĩsya yĩembe, twendaa ta Tawa. Iveti sitũ syenda kũsukwa kũvĩvya nzw'ĩĩ, iendaa Tawa. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ithyĩ nĩtũkwenda twakanĩw'e myaki nĩkethĩwa ĩendee na ũtũtethya. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũyumbe woo Erastus Kĩvasũ ĩkavikĩĩa na kũmaseũvĩsya mũtambo ũũ woo, o ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo nĩ kana kũmatetheesya kũkĩlya ũkwati. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ ĩmanye kana sitima wĩ na ũtethyo kwa andũ ma Katĩkomo, na tũkekĩĩwa twĩthwa twaũĩwa mũio na twĩthwa twakwata nzĩa ya ũmanthi wa mbesa mĩvukonĩ yitũ. O ĩĩ, nĩtũũkũlya silikalĩ ĩla yĩkalĩle kĩvĩla ũla nĩ MP Kĩvasũ atũsianĩsye na ngewa ya sitima. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkomo sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.